5 lagu yang gue suka dari album barunya BMTH yang Posthuman Next Gen. Let's go. Ini adalah informasi sedikit soal albumnya. Yang kelima ada Limousine. Gue suka banget sama Limousine karena dibanding lagu-lagu yang lain, Limousine itu lebih kalem. Bukan kalem ya, lebih dia agak slow tapi tetap keras, tetap heavy gitu, tetap berat, tapi keren menurut gue. Dan entah beberapa orang tuh menganggap ini tuh lagunya mirip kayak beberapa lagunya Deftones, atau malah gue kayak ngerasa agak-agak mirip sedikit Linkin Park ya, walaupun sebenarnya gue bukan pendengar Linkin Park banget gitu. Gue nggak banyak tahu soal lagu Linkin Park, cuma entah kenapa feelnya kayak berasa gue denger lagu Linkin Park aja gitu. Cuma kalau kalian fansnya Deftones atau fansnya Linkin Park, coba komen di bawah lagu ini tuh mirip lagu yang mana ya kira-kira. Karena gue suka banget sama si lagu ini. Gue suka si temponya yang slow itu. Gue juga suka sama progresi chordnya gitu yang agak-agak turunnya. Yang agak-agak turun gitu tuh gue suka banget. Kayak catchy aja menurut gue. Nah itulah nomor 5 gue, Limousine. Di nomor 4 ada Top 10 Status That Cried Blood. Kita sebutnya top 10 ya lah ya, karena panjang banget. Si top 10 ini menurut gue lagunya cerah, bukan cerah ya, maksudnya kan banyak lagu-lagu di sini yang cukup dark gitu. Cuma di sini lagunya cukup cerah, cukup ceria, dan gue suka awalnya kayak agak-agak hyperpop gitu, dan juga di tengahnya chorusnya juga asik menurut gue. Cuma breaksnya, ada breaks yang sangat-sangat gue suka, dan itu rame banget, keren banget. Dan ada screamnya juga di sana. Terus balik lagi ke si chorus yang cerahnya itu, chorus yang cukup happy kedengerannya, walaupun judulnya Top 10 Status That Cried Blood, tapi si suasananya cukup ceria menurut gue ya. Gue suka sama lagunya dan chorusnya juga enak menurut gue. Keren. Ini salah satu lagu yang gue suka. Itu ada di nomor 4 gue. Di lagu ketiga ada Utopia, tapi bukan punya Travis Scott. Kalau misalkan gue bilang tadi si lagu yang top 10 itu cukup ceria, ini juga salah satu lagu yang feel-nya agak bright lah, agak ceria gitu. Gue suka banget sama chord progresinya. Balik lagi gue suka yang agak-agak turun gitu, makanya di awalnya tuh keren banget ya. Terus ada tuh. Nah itu keren, dan si chorusnya juga gue suka. Utopia keren lah, Utopia menurut gue keren. Ya pokoknya kalian harus banget dengerin Utopia. Coba kalian dengerin Utopia ya. Untuk mungkin gue nggak tahu ya fans BMTH yang lama, karena album awalnya kan bener-bener keras gitu, bener-bener yang raw banget, metal raw gitu. Cuma kalian ketika denger album ini dan lagu-lagu di dalamnya, bagaimana pendapat kalian soal album ini gitu? Gue juga penasaran sih, karena kalau gue jujur, gue nggak terlalu dengerin BMTH yang dulu banget. Gue denger beberapa album BMTH. Gue suka sama album BMTH yang sebelum ini, yang masih Posthuman juga, cuma yang survival horror itu gue suka banget. Cuma yang ini gue juga suka, dan beberapa lagu itu keren banget menurut gue. Dan salah satunya adalah si Utopia ini. Kalian harus denger ya, Utopia. Di nomor 2 ada Kool-Aid. Kool-Aid ini salah satu single yang gue suka. Mereka sebelum mengeluarkan album ini itu merilis beberapa single, dan salah satu single yang gue suka adalah Kool-Aid. Kool-Aid itu menurut gue keras banget dan asik banget. Kalau kalian dengerin Utopia terus Kool-Aid, karena Utopia kan ada di lagu kedua kalau nggak salah, dan Kool-Aid itu di lagu ketiga. Jadi kalian kalau denger dari Utopia ke Kool-Aid itu transisinya juga oke, keren. Jadi gue suka Kool-Aid dibanding sama single-single yang lainnya. Entah ya, menurut kalian gimana? Coba tulis di kolom komen ya. Gue pokoknya suka Kool-Aid. Sebelum ke lagu yang pertama, jangan lupa follow sosial media gue, follow juga YouTube gue, dan coba tulis list 5 lagu favorit kalian di album ini. Oke, nanti gue baca. Dan lagu pertama menjadi lagu paling favorit gue di album ini, yaitu Amen. Amen.
Ya pokoknya Amin lah, kita sebut Amin. Walaupun ini udah bukan pemilu, tapi ya kita sebut itu Amin ya. Jadi Amin ini gue juga suka karena menurut gue si aransemennya gokil, bagus, keren, sangar. Dan waktu pas gue pertama kali lihat judulnya, tiba-tiba ada Lil Uzi Vert, agak kaget. Walaupun beberapa kali Lil Uzi Vert tuh muncul di, pokoknya si Lil Uzi Vert ini cukup udah berteman lah sama BMTH dan Baby Metal ya. Dia ada di albumnya Baby Metal kalau nggak salah, atau Baby Metal yang ada di albumnya Lil Uzi Vert ya. Pokoknya mereka udah saling terkoneksi lah, udah satu circle lah mereka gitu. Jadi gue sebenarnya nggak kaget ada Lil Uzi Vert, tapi gue agak penasaran bagaimana Lil Uzi Vert bakal masuk ke lagu ini, karena waktu pas gue awal denger itu kenceng, keren. Gue jadi penasaran di mana bakal masuk si Lil Uzi Vert. Dan gak kerasa banget, ternyata gak kerasa banget Lil Uzi Vert-nya masuk gitu. Kayak agak seamless ya, masuknya agak seamless, agak kurang kerasa. Tapi menurut gue itu jadi poin bagus, jadi poin penting, karena entah ya, gue merasa anak-anak metal mungkin kurang suka yang kurang suka lagu rap, apalagi kurang suka Lil Uzi Vert, mungkin kayak agak males denger denger suara rap atau bahkan suaranya Lil Uzi Vert gitu. Jadi makanya dijahit dengan sangat-sangat seamless, dan porsinya cukup sedikit sih menurut gue. Ini porsinya cukup sedikit, sedikit banget, malah sedikit banget porsinya, cuma kayak di pertengahan break lagu doang. Tapi itulah yang membuat dia seamless dan masih enak didengar, walaupun kalian mungkin tidak suka genre rap atau bahkan tidak suka Lil Uzi Vert, tapi kalian masih bisa mendengarkan lagu ini secara enjoy. Walaupun gue merasa di bagian Lil Uzi Vert temponya agak berubah gitu. Si ketukannya tuh agak berubah aja. Karena kerasa banget kayak agak ganjel gitu. Lah, kok yang harusnya belum snare tiba-tiba udah beres gitu. Iya, pokoknya gitulah. Kayak agak-agak beda gitu temponya. Kalian mungkin yang lebih ngerti musik bisa komen di bawah ya. Pokoknya gue ngerasa di bagian itunya agak beda, tapi sejauh ini gue mendengar lagu itu enjoy banget gue mendengarnya. Ya, itu adalah lagu pertama gue. Kalian juga bisa dengarkan sendiri ya, si lagu Emin. Ya, jadi itulah 5 lagu yang gue suka dari album Bring Me The Horizon atau BMTH yang berjudul Posthuman Next Gen. Menurut kalian gimana album ini? Dan kalau kalian belum dengar albumnya, kalian bisa dengerin dari list 5 lagu gue, atau kalian bisa denger dari list 5 lagu orang yang berkomen di bawah, atau kalian bisa denger dari awal sampai habis. Terserah. Kalau kalian udah denger, coba tulis di kolom komentar 5 lagu yang kalian suka dari album ini. Oke, nanti akan gue baca. Oke, ya segitu aja dulu konten dari gue. Sampai jumpa di konten selanjutnya. See you guys.